kuigi Viljandi varjupaigatöötajad olid mõmmikust lausa vaimustuses, siis külastajatele ta siiski ei meeldinud. Kuid sa oli nii mõnegi meelest kole nagu maailma lõpp. Koonu peale karvad ei kasvanud, seal leemendasid vaid verised haavad. Tohtrid uurisid ja puurisid õnnetud kutsat ning lõpuks hakkas raviga tulemust andma. Vaatamata nirule tervisele ja rääbakale välimusele, oli mõmmikut õnnistatud aga väga hea iseloomuga. Vahva kutsa oli kõigi sõber ja ta ei teinud liiga ei lastele ega jänestele. Ka koerte suurimate vaenlaste kassidega sai mõmmik suurepäraselt hakkama. Reporteri saatabiga on nii mõnigi koer endale kodu leidnud ja enamasti on nad olnud väga-väga armsad ja hästi-hästi ilusad, aga täna me teeme sellise trikki, et me pakume hästi-hästi koledat koera. Vähemalt Viljandi varjupaigast öeldi, et koer on kole kui öö, aga väga hea iseloomuga. Nii et kes tahab, võtke aga mulkide varjupaigaga ühendust. Et sinusse ma harmund olen nii, vaikides sind ootan siin. Pärast seda üleskutset läks lahti tõeline põrgu. Varjupaiga telefon oli helistamisest punane ja paljud eestimaalased soovisid mõmmikule kodu pakkuda. Viljandi varjupaiga rahvas vaevas tükka aega pead ja lõpuks otsustati, et mõmmik kolib Harjumaale. Viimsisse Kalamite pere juurde. Järgmisel päeval läksime siis siin Viljandisse vaatama seda loomakest ja seal oli ka väga positiivne mulje oli selles suhtes, et see varjupaiga omanik, kellega ma ennem rääkisin, ta telefoni teel täitsa, et kõikidele ei anta seda looma, et ikka nagu vaadatakse, et kes on ja kas noh, siis ma mõtlesin, et ja küll, et lähme näitame ennast siis ka, et noh, et kas me sobime. Kuidas aga mõmmik on siis kohanenud ja uue pere omaks võtnud? Teatavasti ei talu ka loomad ju eriti hästi igasuguseid muutusi ja lähevad reeglina stressi. Huvitav on see, et seal varjupaigas, kui me ära hakkasime tulema, ta läks kohe auto peale, nagu oleks tundnud meid varem. Mingit probleem ei olnud, kui suures see varjupaiga tema omad inimesed jäid kaugele maha. Aga siin, kui ma hakkasin teda auto peale viima, siis ta, noh, me ikka tükka aega jantisime niimoodi, et ühest uksest ja teisest uksest ei ta ei tahtnud sinna peale tulla. Et noh, ma sellest järeldan, et arvatavasti ta ikka võttis kodu omaks ja noh, on siin rahul, tahaks vähemalt loota. Mõmmik on Kalamite arust tõesti väga hea iseloomuga. Ta sõbrunes kõigiga kiiresti. Aga 11-aastane peretütar Susanna on kutsast vast kõige suuremas vaimustuses. Enamasti ta ripubki vaid mõmmikul kaelas. Pensionipõlve pidaval Susanna vanaisal on samuti mõmmiku üle väga hea meel. No, eks me käime jalutamas ja käime õues ja sööme koos ja lihtsalt ta on mulle suureks seltsiks, sellepärast, et ma olen nagu pensioner ja kodune ja võib-olla, et siis me oleme nagu kõige rohkem üldse temaga. Tiib ta väikest ulakust ka? No, eks ikka tuleb ette, jah. Ja kui ei nii, ütleme, kui lähedki korra välja, seda kipub poodi peale magama minema. Ja kui tuled sisse tagasi, siis ta on sealt juba ära tulnud. Aga noh, jäljad on järgi, nii et niisugused pisi pahandused, see ei ole midagi hullu. Üks päev sõi ära mu eilevad, panin siia laua peale valmis ja et käin vahepeal moment ära. Tulen tagasi, mõtlesin, et kas ma siis tegin need võileivad või ei teinud. Tass oli täpselt sama koha peal, aga et ta oli ära võtnud. No, siis vahel võtab kinga, aga ta ei näri seda, aga võtab omale nagu juurde ja magab seal juures. Kalamite majapidamises elab aga ka papagoi Villi. Alguses küll kardeti, et äkki kriiskav lind ajab kutsa endast välja, aga ka see kartus osutus üleliigseks. Mõmmikul pole suleliste vastu ka midagi. Nad on sõbrad. Esimene kord, kui koer tuli, muidugi papagoi kartis, läks teise puuri nurka, aga nüüd nad on vahel niimoodi, et vaatavad tõtt päris tükki aega. Villi on ka kõva laulumees.
Esimest korda läksid aga mõmmiku silmad papagoi üürgamise peale üllatusest suureks. Ot sellist asja polnud veel tema kõrvalt kuulnud. Tänaseks on kutsa ka selle veidrusega kenasti harjunud. No ta laulab igasuguste lindude, nagu imiteeriks järgi seda laulu, väga ilusti laulab. Ainuke, mis teda eirib, on siis, kui mõni motorratas, kellel on võibolla isegi, et summuti on pool tühi, see mööda läheb, siis ta kraaksub vares häälega. See ei meeldi üldse. Ei meeldi talle sugugi mitte. Veel üks kutsa on õnnelikult omale kodu ja armastava pere leidnud. Kalameid ei hirmuta ka eelseisvad arstivisiidid. Loomadohter Tiina Toometi juurde on juba aeg kinni pandud ja ehk suudab tunnustatud spetsialist ka nahalaigud lõplikult terveks ravida. Kalamite arust pole mõmmikaga sugugi inetu, vaid koju tooti hoopis maailma ilusaim ja mõnusaim koer. Eks ilu olegi ju eelkõige vaataja silmades. Kui sulle on see lootus,